គឺព័ត៌មាននេះខ្ញុំបានបញ្ជាក់ឲ្យថារឿងដីធ្លីបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំទេខ្ញុំសឹងតែមិនចង់និយាយចា៎មូលហេតុអីដែលខ្ញុំមិនចង់និយាយសម្ដេចតេជោផងលោកលោកស្រីនិងឯកឧត្តមមិនចង់ស្ដាប់ផងចាំមកព័ត៌មាន រឿងនេះនិយាយអំពីព័ត៌មានមួយដែលស្ថិតនៅព្រំប្រទល់ឃុំ2គឺឃុំបឹងទូកនិងឃុំកោះតូចក៏ប៉ុន្តែវាមិនដឹងថាខ្ញុំអត់ដឹងថាឃុំណាទេព្រោះខ្ញុំជាអ្នកសារព័ត៌មានមិនមែនជាមន្ត្រីសុរិយោដីមិនមែនជាតឡាការមិនមែនជាព្រះអញ្ញាក៏មិនមែនជាមន្ត្រីនគរបាលយុតិធម៌ដែរនេះ នៅពេលដែលខ្ញុំបើកឡានទៅត្រូវបានក្រុមឈ្មួញដែលឈូសដីនេះដាក់ថ្មបន្ទុះក្របដើម្បីឲ្យត្រូវឡានខ្ញុំឬដើម្បីស្ទាក់ដំណើររបស់ខ្ញុំធ្វើជាអ្នកសារព័ត៌មានវាបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់ប្រឈមច្រើនណាស់ដើម្បីប្រជាពលរដ្ឋនិងសង្គមបាទ បើយើងនិយាយអំពីថាក្របផ្ទុះថ្មនេះគាត់មានទោសអត់គឺគាត់ត្រូវតែមានទោសតើឥឡូវនេះវិធានការផ្លូវច្បាប់បានជួយចំពោះអ្នកសារព័ត៌មាននៅហើយឬអត់នៅទេគាត់ផ្ទុះរហូតដល់3កន្លែងដើម្បីស្ទាក់ផ្លូវអ្នកសារព័ត៌មានអ្នកដើរមិនអីទេតែខ្ញុំអ្នកបើកឡានបាទអញ្ចឹងហ៎ នៅក្នុងថ្ងៃនោះខ្ញុំរងចាំតាំងពីម៉ោង 8 ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង 3 រសៀលចា៎ទៅមន្ត្រីរដ្ឋបាលព្រៃឈើគាត់បានទៅដល់បាទនេះដោយសារការមានបញ្ជាពីព្រះអញ្ញារងផងដែរគឺលោកខណ្ឌសុផលនិងមានការបញ្ជាផ្ទាល់ពីលោកនាយខណ្ឌរដ្ឋបាលព្រៃឈើខេត្តកំពត ប៉ុន្តែអ្វីដែលគួរឲ្យសោកស្ដាយបំផុតនោះអ្នកសារព័ត៌មានយើងបន្ទាប់ពីជំនាញគេទៅដល់ហើយគឺចោះភារកិច្ចយើងហើយចា៎បានន័យថាវត្ថុតាង SK កាយទាំង 2 នេះនៅកន្លែងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឃើញតែកាយទេកាយហើយឃើញតែធ្វើទេធ្វើហើយហើយដីនេះជាដីរដ្ឋទេដីរដ្ឋហើយចា៎អញ្ចឹង វិធានការផ្លូវច្បាប់រាល់ជនទាំងឡាយណាដែលបានបំពៀនដីរដ្ឋដោយខុសច្បាប់ត្រូវទទួលទោសតាមច្បាប់អញ្ចឹងខាងលោកមេប្រីគាត់បានធ្វើកំណត់ហេតុនឹងកងរាជអាវុធហត្ថបានត្រាក់សារ SK នេះនៅនឹងកន្លែងដើម្បីមានវិធានការទៅតាមផ្លូវច្បាប់ ប៉ុន្តែបានពីថ្ងៃផង SK នេះបានទៅកាយដីព្រៃនេះនៅកន្លែងនេះទៀតដោយសំអាងច្បាប់មួយមេឃុំព្រែកថ្នោតសញ្ញេនិងលោកអភិបាលស្រុកអ្នកសវណ្ណរីសញ្ញេចុះហត្ថលេខាខ្ញុំឆ្ងល់អាផ្លូវនឹងវាធ្វើឡើងតើណាផ្លូវនៅក្នុងស្រុកទឹកឈូច្រើនណាស់ដែលត្រូវអភិវឌ្ឍជូនប្រជាជន ហេតុអ្វីក៏យើងសញ្ញេចុះហត្ថលេខាទៅឲ្យធ្វើនៅលើដីភ្នំជាដីរបស់រដ្ឋនិងជាដីដែលមានចំនួនមុនចុះហត្ថលេខាត្រូវមើលផងចា៎តើដីនោះវាមានចំនួនអត់មានចុះបើមានចំនួនយើងឲ្យធ្វើអញ្ចឹងអត់ក្នុងនាមយើងអាជ្ញាធរដែនដីហើយក្នុងនាមយើងជាឪពុកម្ដាយរបស់គេណា កុំចង់បានលៀបសក្ការៈដោយមិនមើលច្បាប់កុំចង់បានលៀបសក្ការៈដោយមិនមើលអ្វីទាំងអស់នោះណាតំបន់នេះវាជាតំបន់មួយគេហៅថាតំបន់ចំនួនដើមដីធ្លីព្រោះតំបន់នោះមានអ្នកដើរតួជាអ្នកវាស់ចុចជីវីអេសវាស់ដី តើវាស់ដីនឹងអ្នកនឹងជាមន្ត្រីសូរិយោដីឬមន្ត្រីភូមិមាលទេមែនទេ
Cùng chả lắm nè bọn bốn Cùng chả lắm ấy sao Ní tam cháu bác trời chắc nhẹ nụ chi bằng toàn Hỏi đồng bọn nụ cư chi đồng bọn an Mình đầy an ấy nè Mà nụ an, an sai An khăn an khăn an An mà hạ an Tại chú môi hôn giật khác Tu nè anh an ấy rồi Ôi ta thư khóc tha ta ngọt À lâu rương ní chôm chùm riêp tất đó ai đom chị tay áp bì ba lê kênh áp bì ba Hỏi nơi thay được chôm tư Sa thiên đã rồi bà chìm nít Chân Chôm ban ôi krom ca nghe cho tư Bà chìa bà rốt bánh rút ôi chôm khơi nhòi cài Thay lâu SK tên pin nít ban rập ô dô hai rừng nữ À mấy ban tư chìa cài và to từ một tiết Chân Ná Hỏi biên chú mua hơi Nẹ Một căn tha chìa mà chát đây nâng cả mau hơi Vì ớt ấy bà ba tê Bà tam cho bác trâm trâu mên tên Màu đó cứ vay khó cho bà to tay mà đoàn Bố này ai cho đây rốt Ai chết đây cùm nua Dù mau kì tha kê miên cho bác trâm trâu Cho bác trâm trâu nê tao vì trâm trâu tam cho bác tê dốt tê Bởi dương chú chai đây mình mên chết đây Cám mà sất rồi bỏ dương bó nâng Hãy thư pháu nâng pháu lăng tà nà Làng từ lưu phụng bộ cô ấy Ná Hồi từ ban át nằm mắt Đau Krom lật tạc cam hơi rồi nâu Bà thơ phơ cư từ Miên krom lật tạc cam cho ruông viên đầm lây Bà thơ ban bị phát bạc bọt Ná Đi dây ở bị phát bạc bọt tiền Tại bạc bọt đây bây giờ bố rõ rõ Sọc sọc lãng tụi chú lãng tụi cài Lãng tụi cài prung bình phnum Lãng oi tà nẹ miên lùi Lãng thơ bình phnum chương phnum bồ khô Nẹ ọt lùi vinh Oi tụi cắp mà cà bắt Mê bây chạp đạc cục bạc Ná Tao vì rương chút thì thoát đây rồi tì Rương nì Rương ọt tiếng này à lãng thơ Cài tích chăng ọt Lơ phnum ạ Hay biên lì khách sẽ nhê thơm áp bì ba sao đọc ê Hãy cực chôm xôm chùm riêng tới đó lúc nãy xa văn ở riêng vinh đại thả Xong lúc mơ chấm áp hồn Cùng mơ khơn Liếp xa ca rạ Chiêng Mơ chấm áp Hãy cùng an phạm buộc Xài Đồng bây bầm phanh Nơi kết tử dụt chết nâng bởi chế chết Nhóm đi dây ở trọng Ngày đi chôm sốc Ngày đi sốc chất ớt bài Chôm mô mê phẩy quát bật đó Mê phẩy chư thả âm phong Chư suốt phong Chư bạch đôm phong Chư cử liên phong Cổng sốc cổng mê Chư lúc mùi bốn tiết Nà Khởi chứ là lớn đi Cái cái tinh tinh chắc ạ Ta ní chì bò rằm miên bất tế Vì chì bò rằm miên bất Bà mình đang rụp hiệp video ấy chứ Bà Hãy khi ông thơ bó rồi miếng trong tay thì chọc tôi đọc Bà Trong tay thì chọc tôi đọc Tôi đọc ti tăng to tay mà đọc Hãy Do chi bị ai rồi bó mê prey à nâng lơ cầm rách mà anh Lơ cầm rách mà rồi rư rư lơ cầm rách cầm pua mà rồi rư cầm rách cầm pua bi rồi Ná À lâu nâng miên nè thông mà nè Tôi chú Chọc chương phong bộ cô tiết Đây bị rồi hạt rồi À lâu phải chia chôn riêng ca Chôm chôm tay tiết hơi Sa bố nó chả sa nẹ thông Nâng ai Sa ta nẹ thông xong đạch ơi ớt miên nẹ tui tì Ná Thôi Nhóm có xong thì dây rưu mùi đài xa lệ rương nâng Hơi xong ôi ai cho đom Chia tay áp bì ba khai cầm bốt Khai kai anh kê có hóa ai cho đom Bạn chôm prap Tạm ca bất chôm ở thờ dưới vậy Chôm thờ tơ cầm bốt hơi chôm riêng ca đôi phía toàn mà Còn tay bao mân thì dây viên mình lưu đó Bộ phục lô kìa Trời tay đi dì Cùng ai nè ác nó vọt chắc bác Mình vô lòng phí bác chắc bác Đôi mặt đách đè hai thẻ chắc bác Chắc bác thơ phá lâu Trời ca nè ná sạc sạc là Trời ca nè ná sạc sạc là Ôn trả mình tì Rứ ôn trả cả xuông Rứ cơ nạ ca mà ca đã bây viên đùm lại phòl bạc bò Rư riêu min Cái anh cài cài tôi thù min ngọp Đi dây bật Hơi khi nhóm xong chơi nâng Account mùi đài Khi nhóm mình chăm cho bố thế
Nhóm đi dây rương bị ca át nơi vọt xa đi ca để xa ca biên nơi Phùm ôn nhà hế, khùm ôn nhà hế, sọc bình nục Khai thật thế nụ Nhóm tham biên anh nhà xa la Rư anh nhà xa la ban tổ tuôn bên chìa Rư lì khát bắt là than cốp cron Pi chào khòm rư bì bìa nhà Để cho át nơi vọt đói Bìa nhà nâng Anh nhà xa la Đập bây cho tôi anh ở vọt hai quát mình bẹp con Từ nâng bảo chia bó rốt để do cả bắt do bộ thao do anh nụ bảo tê Rương nẹ na để do mau Vì chia bộ cô nụ Đại Miên cầm hóa được lũ này Hai bộ cô để khơ khó Tớ tay Anh ở vọt phim phim được bê nụ của bạn đấy Nơi bê nụ cư anh nha xa la rư bê nha Bảo chia ở chạp nó không bê nụ Miên bộ cô nà mùi Rìa ràng Nâng Sa đề ca bỏ tà là ca bán tê Vì miên à mối viết đi lên nhóm thay à lọp Vì chôn chất mấy vậy Khám ai à Khám ai chôn chất chê chăng à Bởi cái nhóm đi dây khóc mến thay cái nhóm nâng viết trâu từng ốc tê Cái nhóm phong Thập ôn ai Pù ai ôm ai rư ta ai Đi dây cả lấy nữa à chồng nói nâng khóc hơi viết ốc miên bởi ở nhà ốc miên ấy tâu tê Ná Cho bác bị ớt biên tê Thầy khói bác ôn gồm để dây chăng tiết Chê lang à lọp Nhóm thạc nhóm ớt khăn tê rương chê nhóm ấy chê tê Phú nhóm ớt đai lọp Phú khánh chả đôn chả ta nè anh tặng ớt nha nâng Việc cao ớt mối việc sất tên nẹ lọp Việc sqo là bị lọp nâng việc đăng lọp á Việc đăng bị ổng bơ lọp á Hay đọc nhóm bị ớt đăng Rương cả bắt vật thay nâng việc ớt toàn rùi luôn bông Anh ấy bị chia chôn của phụng hào trong tư đại Mà anh ấy bắt đầu ca để xa ca biết đọc bị chia chôn thằng Lan hai biên cơ bật và thay vô tư Nó Hãy cơ bật và thay vô tư Miên tiền con cầm lăng đầm bay ca biết Nẹ can cơ bật và thay đủ tư tiết Ta thơ đầm bay ấy Thơ chỉ nẹ xa bỏ ra biến Vì mình đai bà cót thả sửa tê Trừ kê chê Trừ kê bà mạng Bởi dương mân này dây Kỳ thác A cả sai trô bông A cả sai bởi mì môn Bởi dương này dây tu là tu Dương mân này dây Kỳ thác bộ A lọp Bộ A lai Bộ A tai tai sko sko Đó là tại dương này dây Trong phòng bởi dâu rồi bỏ bộ côn Vì chê dương Vì bắt đăng dương Sạch tại chật Còn tay chồng phụ hôn cho khá mà nẹ đi Xong chăm mà bắt đặt Nó chăm mà bắt đặt Chăm mà chắc bà Tụi bây chỉ sạp thay đi rư sạp thay sai Có hôn cho khá thơ đập bây chút thì thoa bà chìa bà rọt đại Chô chăm Phụ chô nào bà sai thằng lại Áng ấy áng ta chế Còn ta anh chế hương Nè ri phát khá bót Dương cùng cháu này rì bê Mưa áp rau nà môi mình khói Trong rộp thằng hôn sạc hà phong Phụ hả ni mau bị ấy Mau bị bà ân đạc tùm ni ấy Bà ân biển chăng Cầm hô bà ân nó chăng Cầm hô bà ân nó À nà chong Mà nữ bà bôn bì bà bôn bay đang thay chong à Sruol nà tư à Sruol bóng bóng à chẳng hẳn đăng Ai bà chong thay đăng sruol bằng sruol Sruol Lột hình xâm bầu phải hẹp cho mua món không Ai bà chong cho ba tiết Chon dụt đền Chon dụt đền Nì bôn đi dụt nhóm hào đi tiêu à sọt năng À năng bà bôn pram Tô xua mơ thay khu khoa lì hòa ngay vươn bật à Bị khắc phải lấy từ sao bà bôn chăng ta Chăng chả lòng khá nê Chuôn ca lăng khá nhóm tê ở hôn năng á Có thử bắt tu sao đây À ní lê nguyên tích tư Ở việc đăng Bố nẹ bà bôn chớn mên xú lên nè Hơi có thật xa đây Nẹ bà bôn chớn đó chlát nè Bao mình chlát tê Tụp tôn mình bán tê Bà bôn chạm chọp ấy Sở mò rập hùm đó cắt đai mùi ní Việc khăn chiêng sở mò rập hùm đó chắc băng cho mùi sở trời tiệt Trời trời chọn co luôn ai à bà Khả lăng khờ hả nè Mên khả nhóm dây chăm Đó là khả nhóm dây tớ
dương thử kết tia dương dương đăng thái dương miên co bộ màn cả lâu dương miên co bộ màn cả lâu miên hô bộ màn cả lâu tia kê có kê đăng đai ta miên bộ màn ấy bộ màn để dây tơ để dây máu miên mà nẹt nó kì tha xóm à bà thi co lọp nắng ban bị xây nắng vô mà thư bà bôn màn xóm á ơi bị xóm đại bọn tay niên nâng đăng nâng nâng bà niên nâng nâng cầm mông nhóm nâng cầm lọ có khiêm vô đấy tại khiêm miên bà bôn miên côn miên cha gái khiêm mình ai thì vô ban tại lô công phích thả cập vất đạch trẻ cùng kết thác cập vất nó mình một ní khiêm thì dễ chăm cùng viên đầm lai sẽ trái bế cất rương bóng bóng dương bóng lơ lộn đi miên là bóng nam mình khôi chứ lược lên là hôn xa mũi chứ chúng mình mê tha rộp bằng mê châu đai rộp nó chả lắm hay là bầu một việc đôi phụ đôi phụ cô chủ tật bài mẹ tế đôi phụ chủ tật bài phụ ờ thì hào phục xe nhà máy nơi tới bốn bảy không kia và hãy cho mồm hôn giật hai xa xa hai bà này đại mấy thầm mệt khởi ta nì ri ná mình xa lãnh bạn kê xa lãnh xa lãnh ta kê tức chông có xa lãnh nè bạn xa lãnh nhầm cục không chất kê không bạn bom bà ôn chông xông xùm nồm bò ri côn kê nhóm đôi xa thà bà ná cũng chê chê kê nhóm mình khăn nè chê lăng ả lọp ả phơ á á nâng vỉa mách chuôn cá khăm in trên cái trong phong này, à bà cha trên cái trong, à cha đang bị chuốt, con đào mong sầm ra. Dạ, con trai phải mặt từ từ test này cái chân được khả năng vẽ tị bay này cam vị thì mà tem hai chân có đào mong sầm ra. Vật tâm trên cái trong tháng pin này sầm pe anh nhà sầm ra bắn tách sần. Studio.